Una automática y le vamos a adaptar un reloj de tiempo. Reloj de tiempo. Para ver si enciende. Pero tiene el... Tenemos que ubicar la falla. No, la falla que tiene es que tiene el arranque malo. Tiene el arranque malo. La bobina de arranque está mala. La bobina de arranque está mala. La cara del mecánico y la cara de la dueña. La dueña se pone a llorar. La dueña se va a poner a llorar. La bobina de